Sam 60. Suahtakna dia thumna. Aram Naharaim leh Aram Zobah toh a kidou lai ua, Joab in a hong kik nawn lam a, Chikhuk phaizang a Edom mi 12,000 a thah lai a. David la. Pathian aw, nang na hon khahkhia a, na hon hihsia a, na hong heh ta a, hon tungding nawn in aw. Hiai gam na hih ling a na khangsak ta hi. A khangkhamte siam hoih nawn inla, a lingling ngal a, na mite thil haksa pipi na tuaksak a, hoihna huai in na hon dawnsak hi. Nang laudan siamte kiangah puanzak na pe ta a, thutak ziaka zak a hih theihna dingin, na deihtakte humbitin a om theihna ding un. Na khut taklam in hon hondam inla, hon dawng in. Pathian in a sianthouna ah huchibang in a gen, ka nuam ding a, Sekem khua ka hawm ding a, Sukkoth phaizang ka hawm zak ding hi. Gilead gam kei a ahia, Manasseh gam kei a ahia, Ephraim gam leng ka lu humbitna ahi a, Judah gam ka lalchiang ahi, Moab gam ka kisilna bel ahi, Edom gam ah khedap ka pai dia, Philistia gam nang zaw keimah ziakin kikou tanla chi in. Khopi kiptak ah kuan a hon pi lut dia, Edom gam ah kuan a hon pi ding. Pathian aw, nangmah in na hon deih louh ka hi kei ua hia? Pathian aw, ka sepaihte kiang uah lah na pawt ngal ta kei a, melmate sual dingin hon panpih in. Mihing panpihna bangmah lou maimah ahi ngal a, Pathian ziakin hangsan takin ka hih ding, aman tuh i melmate sik den ding pa ahi ngal a.